Moi wa Africa TV hohle mo teng ke o dumedise ke be ke o hlonephe ke moputselatsi wa hao ke Kgelebuleleng ao ke tla wena ke le kwa lekgotleng la Masterata la Masego Mosotho e motle mo he re bileng ka jeno ka pela lekgotla la Masterata Mohlomi Qhumane mo aneng a balla banna ba bane ba tshosane mane nyewe ya polao ya motho ka setloho ya bona Mosotho e motle mme he banna bana ke bona tjena la Mmuyi motle wa Africa TV ba se ba thewetse ka mane ka tjhankaneng ka mara ba hle kwa ba koswa lengolo la koso le bileng ka pela lekgotla la Masterata le re mohali seqhai ya dilemo di mashume a mabidi a metsogobedi le e mong mongalo khoe ya dilemo di mashume a mane a supileng Temi Thusane o dilemo di mashume a mane a metswemedi le lefang tsohle yena o dilemo di mashume a mabidi a motso mong ka morero o kopanetsweng ba bile ba le ka thoko molao ba le Thusane Masego mona kapa haufi le teng ba ile ba bola e mong tisetso tshiu ka motokgotsa ka melami melohle le o montsha maqeba mmoho le o motshela ka metsi a letswai ditaba tsena di ehlala di tsetse ka la mashume a mabidi a metseletseng February selemong sena se o leng ho sona ba kusuya bana Mosotho e motle ba baletswe tokelo tsa bona tse kenyetsang ba ikopela be lekgotleng le phameng ka mmeli wa bona ka hala Masterata le sena matla a jwalo he wona Mmuyi e motle wa Africa TV ona le kgotleng leno wona Mosotho e motle ka pelo Masterata Thusane ho bile teng monna yo Mosotho o tsweng ke Paballo Kgesa o dilemo di mashume a mabedi a metsorobong yena o ne a qoswa ka peto ya ngwanana dilemo di 17 mme monna eno wa hlotse ho etla tjhanka le dilemo tse robedi kaofela Mosotho e motle a sa itefelle ka morao lekgotla leo le mo fumana a le molato wa hore o ile a beta ngwanana eno he wena Mosotho e motle ka ba ditabeng tseno tsa mealo le yena ka thoko ho tumello ya ngwananyana eno wona Mmuyi e motle wa Africa TV.